Llegó el momento en que se haga cargo de la casa. Entonces, ¿está decidido a irse? Sí, mujer. No podemos seguir viviendo así. Cada vez más jodidos. Ya nadie encarga nada. En peligro vengan y nos roben lo poco que tenemos. Y usted abusado, para que defienda lo suyo. Así como su padre. ¡Que no se deja de nadie! ¡Preparen! ¡Voy a buscar a papá! No, ya se me fue tu padre. Yo no quiero que tú te me mueras. No, yo voy para que te vea. Tú no te puedes morir sin verlo. ¡Apunten! ¿Tú a quién le vas a tirar? ¡Aquí es, niño! ¡Síguete por esa vereda! ¡Vamos! ¡Vamos! Con mi 30-30 me voy a marchar a engrosar las filas de la rebelión. Si mi sangre piden, mi sangre les doy a los habitantes de nuestra nación. Gritaba Francisco Villa, donde te hayas argumento, prepárate aquí adelante. ¿Qué pasó, Pedro? ¿Qué han hecho para estos tropas? ¿No se acordando a su mamá? ¿Qué no está enferma? ¡Ayúdame con toda la pavaja! ¿Tú sabes que se fue a la abuela con todos los que salieron de Santa Teresa? ¿Qué platicas con este cabrón? Espérate, espérate. Es Pedro, el hijo de Benjamín. El sace de Santa Teresa. ¿Qué le dicen el león de la laguna? Se lo pido por mamá, por su madrecita. La mía está muy enferma y lo necesita. Te entiendo. No estás muy chico para andar en esto. Mejor regresate con tu mamá. Estoy corriendo buscándolo, por favor, ayúdeme. ¡Que no está contigo! ¡Déjalo, déjalo! Pobre muchacho, se ve que hace días que no ha comido. Llévalo, dale de comer. Mañana vamos por el Gatuño cerca de Matamoros. Dicen que anda reclutando gente por ese rumbo. Salió bravo el pelado. Véngase, mijo. ¿Qué hubo? ¿Dónde? ¿Qué estaban? Míralos. Y los agarramos dormidotes. ¿Ahora es cuándo? ¡Levántese, cabrón! ¡Levántese, cabrón! ¡Levántese! ¡Dale, muchacho revoltoso! ¡Ay, cabrón! Ven para acá, desgraciado muchacho. Te vamos a quitar lo bravito. De seguro eres un espía. ¡No me lleves! ¡Suélteme! Thank you.
fuego! Yo ya me voy, amigos míos, aquí los dejo, aquí los dejo. Acordé de mis hermanos que se hallan lejos, que se hallan lejos, y échenme su bendición, que ya me voy a ir.